Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián de asé Rohingyar maiyafuain de asé ICC re de asé proof gorí daháibo, ICC re genocide proof gorí daháibo de. Rohingya women request ICC probe into genocide en. Rohingyar uore genocide óiye de yián ICC re proof gorí daháibo en hoódde. Rohingyar uore genocide ódde yiánore ICC re proof gorí daháiballa Rohingyar de asé maiyafuain de Shanti Mohila buli hoiyóre tonzim group kúliyóre ICC re de asé proof goríballa buli Rohingyar maiyafuain toiyar óiye en hoódde. Support group mani uggwá support goríballa uggwá group bainde en hoódde. Bangladecor Cox's Bazar district or mazé Rohingya refugee r maiyafuain de Shanti Mohila buli hoiyóre group bainde ze tará uggwá tará de asé ICC foijjonto añára foóñsiyum, añára ICC zaiyóre de añára proof diballa toiyar así en hoiyóre Rohingyar maiyafua zibar nam Hamida Khatun ibáye hoiyé en hoódde. Andangor massacre hondilla óiye onora beggúne deikkó. Tulatuli, Andang, Gudamfara, Hanzama, Monufara. Zaga inor mazé hondilla system or de asé, dhoóñr de asé massacre, dhoóñr genocide, dhoóñr violence complete óiye de beggúne deikkó. Inor proof diballa buli, inor full document pec goríballa buli, Rohingyar maiyafuain ókkol toiyar óiye en hoódde. Añárar baf ókkol mari félaiye, bái ókkol mari félaiye, beça ókkol mari félaiye, añára nize, añára inor mazé sakki diballa añára toiyar así. Añár muúntu añár zerfuare rape goijjé, añár beçare kiyólla haçi félaiye, inor insaf duniyaittú gorá no foribó niki? En hoiyóre maiyafuain de asé tará de asé fura de asé sabut diballa, document diballa, evidence diballa buli full tará de asé preparation toiyari óiye. To ze maiyafuain de victim óiye, ze maincé de asé victim or cikar óiye, híine zodi sabut dedde óile hámaka Bormar government or extremist ókkolottu hámaka saza hára foribó. Rohingyare rape goijjé de híinor. Te etolla Rohingyar maa boinain baf báiyain himmot goró. Zendilla Hamida Khatun, zendilla niki himmot gorér, endilla beggúne himmot goró. Nizor sabut, nizor insaf nizottú ana foribó, nizottú muúntu aiyóre. Aijja corom nái, nizore rape goijjé de óile nize yíanore duniyar muúntu hoói do. Onorare hoói US or mazé, uggwá dhoóñr senators hoddin age, íba, fulicor sóri goittó, fulicor captain accíl, ettór mazé rape óiye yá hoór. Indiar mazé zetukkún actress, folna dosana asé, tarár de asé, hon time or mazé rape óiye inore yá tará tuli dóre, taráttu sonsar asé, tarár family asé. Yar baade yó tará de asé, yalla duniyar mazé, maiyafuaindóttu yó duniyar mazé insán hísabe basi tákibar right asé de tolla, yíanore de asé, corma no forer, muúntu hoó forer de. Ibáriya Miss Wewenu, Miss Wewenu de asé on Rohingya citizenship right. Wewenu, visiting scholar, Human Rights Center, UC Berkeley University mazé Rohingyar de asé working group hísabe íba Bangladecor refugee camp ot visit gorí aiccé de hísabe de asé Rohingyar issue re de asé discuss goijjé de. To Wewenu hoódde íba de asé Rohingyar co-founder of Justice for Women. Maiyafuaindór de asé insáfolla, Rohingya koumor maiyafuaindór insáfolla duniyar mazé duñredde. Arkanor de asé maiyafuaindór cántilla ham goredde endilla. Spain íba de asé former de asé prisoner mani ziyolot félaiye de endilla uggwá maiyafua. Zibar political career íbar bafor kintu en hoiyé. Wewenu de asé democracy de human right olla ham goredde endilla uggwá maiyafua en hoddé. Íba de asé Peace Network Arkan, Women Peace Network Arkanor de asé ziba ya asé íbar loi ham gorí zadde. Leadership, de asé gorí zadde, Rohingya koumore de asé lead gorí zadde area. To Wewenu de asé BBC r de asé 100 maiyafuaindór mazé yó íba de asé 2000 mazé top place or mazé giyé de maiyafua íba. Wewenu. BBC e duniyar mazé top maiyafuain baiccé de ére bútore 100 or bútore, 100 maiyafuain baiccé de ére bútore yó íba top ot gil de en hoddé. Íba White House baade de asé US Congressman, to ar de asé 100 global de asé thinkers and foreign policy magazines. America top, top de asé congressman ókkol ar Americar dhoóñr dhoóñr de asé media ókkolor mazé de asé íbare publish gorí, íbar de asé picture or de highlight gorí dahái de endilla. Ar thinkers ala active, active, ar de asé recently awarded 2017 ot de asé Hillary Rodham Clinton Award íba yó faiyé. To Advancing Women Peace de asé award íba yó faiyé. Íba de asé Gotham University Institute and Women Peace Security. Íba university yíanor mazé de asé, mani, yíanottú de asé awarded óiye. Te íba duniyar de asé mochúror bútore, te íba de asé Rohingyar citizenship olla, Rohingyar de asé right olla, ei íba de asé ham gorédde ére bútore, bala actively. Toi recently zibá niki boiçók eriya, boiçók ibá de asé Amerikar mazé goijjé de de asé boiçók. Toi ibár mazé de asé Miss Wei Wen, ibá de asé speaker hísabe ibá speaker goijjé, moderators óilde Eric Stivers, organizer óilde Jessica Kiders, PhD students, RG. Organizer ibá, tar baade de asé Rohingya crisis or uore lectures diye en hoddé hotá háilla diye diba. Toi ibár de asé Muntu aró hon hon zagar mazé Thursday, Marcor 28 tarík 2019 or mazé de asé play based. Marcor 28 taríkor mazé ibáttu de asé 2019 Marcor 28 taríkor mazé bicíbbar dinot de asé ibáttu conference asé Barek hote Barek, Bangladecor Barek University. Toi yíanor mazé de asé panel discussion óibo de Marc 28 taríkor mazé. 10 Steuben Hall yían de asé Amerikar mazé. Ar de sponsor de Center for Effective Global Action zibá niki asé ibá. Toi yar baade de asé Friday, April 5 tarík 2019 or mazé yó hoddé éçe de asé ibár boiçók asé, conference. Religious in the Modern World. Ehón duniyar mazé de asé keéngorí manúic ókkol torki zadde, keéngorí dórmo ókkol ya ódde, inor uore ódde éçe de asé Amerikar mazé. Professor Tony Craig Stewart, Professor Religions. Hás gorí Miss Wei Wen de asé koumolla bicí mehénnot gorédde uggúa maiyafua. Te hás gorí hár thaimor mazé hár woktot koumor de asé bála positive báfi zadde, koumoré de asé right keéngorí aní dibo, te inolla ham gorí zadde uggúa maiyafua. Yór mazé de asé ziyán I Am a Rohingya en hoiyére zibá niki uggúa film, film ibár babote kissú discuss gorá forer, Rohingya ye buzí faribólla. Rohingya refugee ttu Bangladecóttu giyé de Rohingya refugee, Canadar mazé giyé de family asé de intu 14 wá fuain de, 14 wá fuain loiyóre ze uggúa Yusuf Zain hoó de íte de asé mehénnot gorí 3 bosór foijjonto mehénnot gorí uggúa film banaiyé. 3 bosór mehénnot gorí baade, 3 bosór kucíc gorí baade uggúa film banaiyé. Ki loiyóre film banaiyé de Rohingyar culture, Rohingyar de asé zibá niki Rohingya ókkol hondilla accíl, Rohingya ókkolor ehón generation soledde ítarar ma, baf, dada, nana, nani, dada, dadi, ítarar culture hondilla accíl, tará hondillattú hondilla óiye de Rohingya ókkol. Inore de asé pura de asé documentary uggúa de asé film banaiyé, ibá de asé 3 bosór kucíc goríyore, mehénnot goríyore uggúa film banaiyé. 14 wá Bangladecór Rohingya refugee ttu Canadar mazé giyé de manúic asé de, ítarar fuain miliyóre. Éçe bútore zibá niki Ahmadullah zibá niki asé eriya, Ahmad Hashimullah hoó de ibá, íte miliyóre. Toi ehón film ibá world or bicí bicí decór mazé deháiye, zen niki Japanor mazé deháiye, Canadar mazé zetukkún university ókkol asé, dhoóñr dhoóñr inor mazé deháiye, Amerikar mazé deháiye, United Nation or mazé deháiye, United Nation hoó de ziyán UN, UN or de asé headquarter or mazé dhoóñr de asé monitor lagaiyóre de asé Rohingyar culture zibá documentary film ibáre deháiye. Toi baade de asé Europe or mazé, Japan or mazé deháiye, Europe or decór mazé de asé zibá niki British or de asé Scotland or mazé yó ehón dahár. British or mazé onora hoi faro, yíantu 2 din age deháiye, toi Scotland or mazé yó dahár. Toi ibár de asé tará director zibá asé, zibá niki production goijjé film ibá, producer zibá asé, Yusuf Zain hoó de ibáye film ibá banaiyé de. Toi ehón ítara de asé kucíc goríyore duniyar mazé Rohingyar awareness keéngorí gorá foribó de endilla kucíc goríyore, toi e de asé film ibá banaiyé de. Toi macállah, Rohingyar de asé sóñço fuain ókkol, ehónor generation ókkol, zin niki young generation ókkole world or mazé de asé Rohingyar de asé ze uggúa culture ibáre de asé Rohingyar ekkán de asé duniyar mazé zinda táki fare de endilla Rohingya koum uggúa oinno oinno zator dóil mili táke de koum de yíanore duniyare tará dahái diye. Ehón fura world or mazé Rohingyar de asé film, documentary film ó de asé show gorér foittó giyar mazé kiyólla. Inor zoriya awareness Rohingya hoó de ibá asóli zat accíl de yían de asé ekkán ki documentary yían ekkán de asé ki proof document. Toi aijja tará kucíc gorér, kucíc goijjé buli aijja de asé fura world e de asé ehón film diyóre yó Rohingya koumor ekkán de asé Rohingya koum uggúa accíl de, uggúa asóli Rohingya uggúa indigenous koum de yíanore tará de asé zani faijjé. Toi awareness bicí dhoóñr awareness óiye, ze fuainníne goijjé onora dekór fuainnína, toi tarálla dua goríba, Allaye taráre de asé mumikká aró successful óibolla, taráre de asé hamore aró dhoóñr gorí gorí faribólla, Allaye taráre de asé toufik douk, hás gorí beggúnore dua goríba. Yar mazé ziín niki hodina onjulot onora dekór. Toi Mraur mazé wa, Mraur mazé aijja ek háfta dóriyóre maramari zibá niki Rakhaingor de asé army, zibá extremist army de asé Bormar vigilantes, genocider ókkol maramari soler. Tarár bútore de asé maramari de asé Moge military theñya ókkol, military gáñthi ókkol marer. Ére bútore Moge marer de ére de asé, Mogor farar mazé, Mogor de asé lonca, Mogor yar zoriya de asé gór ókkol oin dóri zargói yián hoór. Yián de asé goto ratiya, goto ratiya de asé Mraur mazé beci maramari soillé.